Sikri manglak Ranjit Debbarma no, kiriya kebno bo. Kebni humki no kiriya. Zonal chairman to borok pistol painai tongo. Kiriya. Ni kun sana da? Na kuch bolega? Dom nahi dena chahiye. Sikri manglak Ranjit Debbarma no, kiriya kebno bo. Kebni humki no kiriya. Zonal chairman to borok pistol painai tongo. Kiriya. Sub zonal, zonal o tabuk je post tongmani, abono joint chairman tongmani, vice chairman tongmani, abo remove khainani kwlaio. Tamo output tong nwng joint chairman riwi zonal o? Bono maso maso 9000 taka beton riwi tamo bo output tong? Vice chairman nongni kunu kam kwrwi zonal o tabuk, zonal o kam rohojakya. Abo wngya. Na kun sana da? Na kuch bolega? Dom nahi dena chahiye. Sikri manglak Ranjit Debbarma no, kiriya kebno bo. Kebni humki no kiriya. Zonal chairman to borok pistol painai tongo. Kiriya. Obo onek dukhoni kok. Sutorang ang sanani muchungo, ano chajakya phunugwi mano, hamjakya phunugwi mano, nangkhai ang oro nokhor thanai, oro nokhorwi thanai. Kebo chajakya wngwi mano. Party plenary wngo indur bisingo, selected leader, selected member ni bisingo wngo. Party ni hamya chaya, party ni boro durbolota, bo neta hamya khai tongkha, obono sukrubui criticize khaiwi hamlaiwi party no ma swlamo. Kaisa chikonsa dukhoni kok sabani ang mukti kwlaijaknani kok. Ani Ramchandra Ghat kendroni kaisa bwrwi sago kerosene rwui hor nangmani. ADC no, CM no, mung khuino sanai ang. Ano chajai kha chajai wngthun. Ang bono phone khaisa kha, ani kaisa bwrwi GB hospital o kwlai tongo, ang 5000 chubai kha. Ang bono saka bini injection rok nango, 80% khamwi thangkha, ADC o dorgasto swi ang nije tunui rio, ang nije tunui kabu, phone o bono saka kisa ridi. O bwrwi ni kaisa injection ni dam 4000, 10 ta nango. Bwswk sanction wngkha saiman? 2000 taka. Othocho ekini sanction ni list o killa ni khai 7000 taka sanction wngkha. Tamni discrimination? Rang kwrwi khai jotono soman khai ridi. Kebo khai 7000 mannai, kebo khai 2000 mannai. Omo da? Omo choli maya, omo tei khe party ragwi manglak. TTAADC, Tipra Motha power o tongo. Rang kwrwi, rang kwrwi. Thik tongo. Je rang phaimani tam samung wngkha. Omo wngkha ang norokno tabuk sai khwnarwmani kok se. Omo wngkha ei obostha party ni organization no kwrak khlainani hinkha kai chethorwi bui, chethorwi sukrubui salainani nangnai. Omono party plenary o sanani. Tini norok oro kwbangma phaikha. Oroni hoite norok tamo sikka nawi para amchaio songothon khainai sadi. O bason khwnama bai simi. Tamo khainai norok, ano sadi. O party plenary bai. Onek borok kok sanani bagwi kha dujagwi tongo. Ang saimano. Borok sujok kwrwi. Party kaisa koisi yakarwi thangkha. Khoroksa leader Kumar Halam ano sao, "Da Ranjit, Maharaja bai malaina khe ang Kisan Koloi ni permission da nana nangno?" Omo sao ano, o party o kunu discipline kwrwi, aboni bagwi ang party yakar sinai hinwi sao bo. Thang paikha. Jara party yakar thangkha, tangwi thangkha, tamni bagwi thangkha. Omono bo chwng chethro nainani dorkar tongo, party rak rinani hinkha kai, party no bwskango jodi kwrak khainani thangkha kai. Sub zonal, zonal committee muti kene khajaknai nungthon, mo ani proposal, ani personal proposal. Sub zonal elaka conference wngthun, amchaini je lukurok jeno hamjago leader hini chongo, buta buti wngkhai buta buti wngthun, bono leader wngnani wngthun, bono wngnani wngthun, kono central leader, kono ojama EM, MDC, MLA ni chapok rijak neta no chongwi rima bai elaka o leader songgothon no kwrak khaina rwngmangla. Jesa committee phano wngthun, committee 50 ni niche hingkha kai chanai. Ramchandra Ghat block committee 120 jona, meeting asuk kha 21 jona pungya. 21 jona pungya block committee meeting khai. Omtwi committee ni dorkar kwrwi. Working committee char jona, vice president panch jona, general secretary soi jona, omorokno riwi lab kwrwi. Samung khainai khoroksano president, vice president, secretary ni chongwi ridi. Ei je ani kaisa onurudh tongnai, ei somosto post kwbangma je ri tonmani, mono remove khaima khaino chini party o kaham wngnai, srai srai khai choli manani hwnwi ang kha khlaio. Chini Central Committee, Executive Committee, omtwi o jama rokno no chongjakna nungthun, je borokni sangathanik knowledge tongo, borokno convince khai manani khomota tongo, borokno kok bai lobwi romwi toninani phan tongo ba knowledge tongo, borokno no chongkha khai chanai. Maharaj ni gana o utung utung thangwi sobi tisai Facebook o rinai rokno ojama khai khai choli glak. Omtwi ojama nangya chini Tipra Motha o. Tebo ojama tongo. Misil kaisa phaikha. Misil si phaikha na bwle iko. Nahar ya bwskango thangwi flag kaisa nai, "Jindabad, jindabad, tei photo tisadi, photo tisadi," hinwi tisanai rokno neta bo nangya chini. O Facebook neta rokno, omo rokno chwng remove ma khainai. Morok tongkha Tipra Motha. Je din Bubagra party yakarwi thangano, Tipra Motha gola bai, bai ma hai wagwi bai thangnai. Tongya. Omorokno ani bektigoto proposal, jara knowledge gwnang sangathanik hindi, songothon jesa phano hindi, borokno no ojama chongnani wngthun, omo ani kaisa request tongnai. Ekta bisi iko bo block o soi jona hinkha kai, bobo secretary, bobo secretary, meeting khlai di hinwi khe borok khai tikhlai maya. Tikhlai maya. O neta simi bike behek phaiwi nukjak phaio. Borok khai tubui maya. Sutrang post bangma bai songothon torya. Samung tangnai se kaham wngna nango. Khumulwngo chini party office kaisa khaijak kha Khejur Mura o. Omo khoroksa engineer ni pai tongmani. Aro chini party office tangjak kha. Sara engineer ni bisingo alochona wngo. Omo bwtwi chini kaisa borokni jaga pai tongmani it rungjakno norwi aro party office tangkha. Tamo lab wngkha chwng aro party office tangwi? Chini image barikha, Bubagrani image barikha, party ni image barikha. Party office to chini tong ble. Buini ni jaga no tangwi dokhol khai chwng aro nok tangna ba. Omo bai, omtwi khai chini wngkoya. Ang Maharaj ni thani onurodh khainai. O je jaga malik, bono kiphilwi rina nungthon party office, bini jaga no. Chwng tabuk ADC o khomota tongo, jotono khakla bulaio, Tipra Motha, Bubagrani twiphang bai khomota wngkha. 2.5 bosor wngwi tongo. Onek elaka o sudu rang kwrwi, rang phaiya, state government riya. Kintu je phaima bai simi tangwi samung tangjakya. Udahoron ri sawana, ani Ramchandra Ghat, Poddobil Bazar, open market, Oro Poddobil ni kebo phai khe Khowai ni phai khe bwsadi kisa. Poddobil ni iko tongo oro. Borok sai mano. 6 mas bo market open repairing wngya. Concern department engineer no phone khe khe romya. Mobile bondo. Chini EM rok tongo, department twi tongo, tam khai? Tamo khai? Khobor nai maya da? Ani Ramchandra Ghat o duita sub zonal wngnani kok. MLA hisabe ang chithi rikha. 17 ta VC ni chairman ni soi riwoi CM ni aro chithi rikha. Tini sik porjonto sub zonal kwtal abo notification khlaijak ya kho. Joto jagani khaijak baikha. Ramchandra Ghat o khaijak ya kho. Ani thani copy tongo, tangwi khaijak ya. Omtwi khe cholino. Omtwi khe cholino. Morokno jodi sukrubwi salaiya hinkha khe chini party no thinango romwi narwknani, borokni bwkhano romwi narwknani belai khe kothin wngnai takhukrok, songramni takhuk bukhukrok belai khe kothin wngnai. Chini party ni bobisotno twisa ang kok sao, ani personal hamnani chanani bagwi ang saya. Chini party ni bobisot jodi kaham khainani hinkha khe chwng mo ma khainai. Sub zonal, zonal o tabuk je post tongmani, abono joint chairman tongmani, vice chairman tongmani, abo remove khainani kwlaio. Tamo output tong nwng joint chairman riwoi zonal o? Bono maso maso 9000 taka beton riwoi tamo bo output tong? Vice chairman nongni kono kam kwrwi zonal o tabuk, zonal o kam rohojakya. Abo wngya. Na ke, kun sana da? Na kuch bolega? Dom nahi dena chahiye. Sikri manglak Ranjit Debbarma no. Kiriya kebono bo. Keboni humki no kiriya. Zonal chairman to borok pistol painai tongo. Kiriya ang. Obo onek dukhoni kok. Sutorang ang sanani muchungo, ano chajakya phunugwi mano, hamjakya phunugwi mano, nangkhai ang oro nokhor thanai, oro nokhorwi thanai. Kebo chajakya wngwi mano. Ang tei kok saliya, aswk tino hambai jotono no.